Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Bos di Bonaire y awe nos a trobe manera custumber, awe ta 26 di october, dianan ta pasando rapido ta bay shona y awe nos tin tambe den nos tin e programa di Mi Deporte 94.7 y awe nos tin meneer nos ta laga e mes introduci su mes kiko ta bin papia over si como a comprende di un forma di un deporte. Ku pa nos akinan por ta ta un tiki nobo òf cosa, pero e meneer mes lo bai splika aki ratonan i e palabra ta na señor. Angel Tromp. Angel Tromp. Bon bini den nos studio akinan na Boneiru. Anto meneer ta un docente na skol segun mi a komprondé, na skol San Bernardo? Si, korekto. Mi ta un docente na en ta un begeleider tambe. Un begeleider. E loke ku nos meneer a bin aki nan pa splika e forma di un deporte nobo ku meneer ta ta introdusiendo aki nan pa prome bia òf pero esei ta keda na meneer, meneer ta liber pa bai splika. Oke, bon. Masha danki na prome luga pa risibi mi i danki na bosnan tambe teleoyentenan pa ta pendiente i presente aki tambe awe pa skucha e informashon. Mi ta kenanan pasobra nos a cuminsa na 2020 eigenlijk. E deporte a wordo introduci na Boneiru. E yama pickleball. E ta un tiki parecido na, e ta un combinacion na modo di bisa di tennis, badminton y ping pong. Dus e deporte a cuminsa na Merca. Hopi aña pasá i awor ke e ta e deporte ku mas fuerte, mas lihé ta kresiendo na Merka tambe na momento aki. Dus e ta birando un deporte hopi grandi na Merka. Akinan na Boneiru tambe nos ta kuminsá na 2020 i awor aki ultimamente ami mes tin dos aña hungando e deporte aki i mi ta e ambahador tambe pa e deporte aki na Boneiru. Dus mi ta bezig trahando pa build e op kompleto. Nos ta kasi kla ku e statutonan, ku despues nos lo por bai na notaris tambe pa hasi un vereniging ofisial. I pa otro aña nos kuminsá ku tur kos eigenlijk ofisial. Dus miembresia, kompetenshanan, training, etcetera, etcetera, etcetera. Dus e ta un deporte ku ta basta nobo, na Boneiru sigur. Na 2020 el a wòrdu introdusí eigenlijk dor di un meneer ku tin lasonan ku Boneiru. Pero e ta di Malasia. Anto e ta bin Boneiru kada aña, e aña ki atrobe na januari ta bai tei. Anto e ta esun ku a hunga e deporte, el a trese el ekinan. Anto huntu ku Jong Bonaire eigenlijk nan a kuminsá kunele komo un stali un proyekto pa e muchanan ku ta na Jong Bonaire. Dus esei ta un di e deportenan ku nan a siña nan. Anto siñando e muchanan nos a sera e kombenio ku nos ta siña e muchanan di Jong Bonaire e deporte i nos ta haña oportunidat tambe pa por nos mes adultonan train tambe na Jong Bonaire e deporte aki. E ta un deporte individual òf e ta un deporte di laga bisa di mas hende? E ta un deporte ku bo por hunga individual, pero bo por hunga doubles tambe. Hopi similar ku tennis, dus bo tin doubles na maskulino, doubles femenino i bo tin doubles mixto tambe. Sí, pasobra bo bisa den tennis tin double i den badminton tambe segun mi tin double. Korekto, sí. I e otro. Ping-pong tambe. Ping-pong tambe bo por hunga. Sí, korekto. Ta bèrdat, Sí, ta sí, sí. kuadra. I e ta. E ta un deporte ku relativamente ta hopi na mundu si, bo ta bisa òf el a kuminsá na Merka el a kuminsá promé i nan el a desaroyá hopi tempu kaba? Si, el a kuminsá hopi aña pasá kaba na Merka, den mi wak un rato, na 1965 eigenlijk nan a kuminsá ku nele. Anto el a kuminsá gewoon na un famia na Merka, nan tabata tin un atardi ku henter famia uní den kurá. Nan ta hendenan ku tabata hunga badminton, dus nan tabatin un vèlt di badminton, pero nan no tabatin material di badminton. Dus nan tabatin gewoon un bali plèstik, nan a kue e bali plèstik, nan tabatin dos rèket di pingpong i nan a kuminsá gewoon dal e bala over di e nèt di badminton. Dus e nèt di badminton ta haltu i nan no tabata laga e bala pika. Pero durante e wega logicamente tin bia nan ta wak e bala ta cay abao y e bala ta pica tog, dus e ora nan a bisa ey ora e bala aki pica nan ta ripara cu e ta bounce suficiente halto bin bek, dus e no ta manera muri manera un shuttle di badminton. Anto asina poco poco nan a cuminsa desaroya e reglanan. Pero tabata gewoon un famia un atardi hunto nan tabata ferfela nan mes. E muchanan tabata hasi fasioso, anto e tatanan a disidí di gewoon inventá un wega pa mantené nan okupá, pa pa entretené e yunan ku tabata ferfelá nan mes. Ta asina el a kuminsá na Merka. I awor ku el a krese bira ku tur su reglanan, e ta un deporte ku hopi hende por hung'el, mi por bisa práktikamente di sinku aña te ku ochenta i piko aña dependiendo na bo kondishon i bo stado físiko. Pasobra e meneer mes ku a kuminsá e deporte akinanan, e tin 83 aña. Ainda e ta hunga ku nos i e ta hunga hopi bon tambe. Dus e ta pa tur diferente kategoria di edat. E ta un deporte tambe ku ta hopi fásil pa bo siña. Dus bo ta siña lihé, hung'el hopi lihé. I su durashon di tempu tambe, si ta mará na un durashon di tempu òf bo por hunga ora bo kansa otro ta kambia asina e ta, pero e tin su reglanan ku nel ei. Ya, dus e Competencianan mes tin nan reglanan, nan tin diferente forma cu nan ta hunga. Nan ta hunga tin bia sets di best of three, dus e miho di tres cu gana ta bira campeon. Tin bia nan tin best of five tambe y tin bia nan ta hunga tambe riba tempo. Dus nan ta hunga un dies minuut bijvoorbeeld, enton esun cu mas punto tin mas wega tin gana ta bira e ganador. Dus ta depende na e competencia. Nos mes aki nana nos no ta hungando cu tur e reglanan ey. Ta depende na e kantidat di personanan ku bin. Nos ta adaptá nos reglanan, nos ta hunga te ku shete punto, te ku nuebe, òf ofisial ta te ku diesun. Pero si tin hopi hende, pa nos por kambia mas lihé i mas hende por haña pa chèns pa hunga, nos ta bah'é te nuebe punto òf te shete punto. Ta depende. I seka nos Tur hende semper ta bon bini. Dus nos no ta hasi un diferenciacion entre un hende avansa, un hende cu a caba di cuminsa. No, tur hende ta bin mesun dia y nos ta wak con nos ta mix e gruponan pa tur hende por hunga y echt disfruta. Pasobra apart di ta un deporte e ta manera un style di un famia tambe, un comunidad na modo di bisa pasobra nos echt stimula e placer Di ta huntu i hunga huntu ku otro, i teniendo kuenta manera mi a bisa, diferenshanan den nivel di kada persona, di edatnan. Asta mi por bisa ku nos tin dos hende ta hungando serka nos ku ta licht autistisch. Nos ta bai kuminsá pronto tambe, aki dos siman nos ta bai hasi un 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 tèst ku hendenan ku ta doven, ku ta sordo, pa wak kon esei ta bai. Si e grupito ei haña interesante i nan gusta, nos ta set op un proyekto pa tres kuater luna pa ègt duna nan training apart, ku e speransa ku despues nan por sigui partisipá gewoon riba e dianan ku nos ta bezig ta hunga tambe. Pasobra serka nos tur hende ta bon bini manera mi a bisa. Sea bo ta yòn, bo ta grandi, bo ta bon estado físiko, bo no tin yun kondishon nunka base deporte òf henter bo bida base deporte, Pa nos, nos no ta hasi diferensha, tur hende ta bel bini. Anto e manera ku nos ta hunga tambe, praktikamente nos ta logra tambe ku tur hende por hunga ku otro. Otro kos, mi ta mira ku e ta, bueno, tur kos tin disiplina den dje. Esaki tambe bo ta mira hopi disiplina, pero e pregunta ku mi tin abo ta, E tin un, laga bisa manera nos si den futbol refri, otronan ping-pong of bo bisa noem maar op, tin e refri na. Den caso ki tambe mi ta supone mester tin un refri. Si, Of mas, sigur. mi no sa. Si, corecto. Tin mas cu, den un competencia oficial nan tin mas cu un refri. Dus nan tin e hoofdscheidsrechter, cu ta esun cu ta haci e cantanan, y nan tin otro scheidsrechters apart tambe, cu ta esunnan cu ta wak e liñanan tambe durante de surfnan y durante de wega, y esun cu ta sinta na mesa pa Mantené e score tambe. Dus nan tin varios referee tambe durante de competencianan. Bo bo profesion mes ta maestro di school, bo ta maestro di school, pero bo ta pensa tambe pa introduci el na schoolnan? Wak, den futuro souiso nos ta wardando pa prome nos bira oficial. Una bes ku nos bira ofisial, e ora lógikamente ya kaba nos a sinta ku Indebon kaba indiká nan ku nos ta deseá di hasié den e naschoolse programasnan ku nan tin pa introdusí di pickleball, tambe komo un di deportenan, pasobra nan ta hasi trèfbal, vòlei, futbòl, etcetera. Nos ke hasiel tambe ku e deporte aki di pickleball. Aparte esei lógikamente nos lo mester duna training na e coachesnan ku ta traha na Indebon pa nan mester a konosé ke wega promé tambe. Esei tambe ta un di nos plannan. I tambe mi mes ta bezig ta purba hasi afsprakennan pa duna e sportseksisnan, bijvoorbeeld di e skolnan básiko ku tin un vakteam, pa duna nan tambe un workshop, esei ta programá kaba na desèmber i mi ta wardando tambe pa a traha un afsprak pa e E docentenan di mbo cu ta haciendo, cu ta trahando cu e grupo di muchanan cu ta haciendo e sportopleiding, sport en beweging, na mbo, pa duna nan tambe un dia e training di pickleball pa nan ser a conoci cune. Y nos ta spera cu den futuro nan por tum'e tambe den nan programa pa cu e muchanan cu ta haciendo e sportopleiding na mbo. Otro cos, e tereno cu ta usa, e ta un tereno toch special dirigi riba dje of con? Ki tipo di tereno? Ta manera un tereno di vòli bo por usa? Mi por bisa ku nos deporte eigenlijk ta un di e deportenan mas fásil i mas barato pa sèt òp na Boneiru. Dus mi ta spera tambe ku nos gobernantenan, ku nos hendenan ku ta disidí over di e áreanan ei tambe skucha nos un tiki. Pasobra nos ta ègt e deporte ku mas ekonómiko ta sali pa por sèt òp. Nos mester gewoon un pida flur duru. Ku ta egal, plat, bon plat ku no tin buraku den dje etcetera e no por ta muchu grof tampoko. Anto riba esei nos a pinta un par di liña ku ta praktikamente meskos ku un vèlt di badminton, e tamaño ei ku no ta mas chikitu ku un vèlt di vòli, anto esei ta sufisiente pa nos pasobra nos ta usa e portable netnan, bo ta gewoon una ku ta bo ta bai kuné, bo ta habiel, bo ta sèt e òp i bo por kuminsá hunga. E úniko kos ku ta un tiki desbentaha, nos hendenan ta traha hopi den dia lógikamente, ta anochi nos por hunga, dus ya, ideal lo mester di lus tambe i e biento ku nos tin kinana. Dus si ta un espasio ku no ta muchu habrí, ku no tin muchu biento ta pasa, nos por hunga. Pasobra e bala di nos ta un bala di plèstik, esaki ta e bala ku nos ta usa. Dus si biento ta supla un tiki duru tin biento, e ora e ta afektá e trayekto di e bala tambe. Dus e ora ta hasi un tiki mas difísil. Pero manera mi a bisa ta un pida flur nos mester, un hèki rònt di dje ku por ta ku un nèt ku ta wanta e biento un tiki i nos ta kla pa hunga. E bala ta great, pero e ta parse lihe pero e tin un tiki peso kuné, anto e ta bòns tambe. Sí, korekto. E ta bòns bon ora e kai riba un flur, mester ta un flur duro òf un flur di un sala. Den sala nos por hung'el òf gewoon pafó. Esaki sí, esaki ta un gewoon un voorbeeld di un racket. Nos na Jong Bonaire nos tin varios, eigenlijk ta paddles e yama den e deporte, no racket sino un paddle. Nos tin varios di nan. Nos tin varios di nan ku nos ta usa. Anto hopi di nan nos haya gewoon komo donashonnan di hende ku a yega bin Boneiru, pasobra apart di hende lokal nos tin hopi turista ku ta bin dive di Merka ku di Canada i Hulanda tambe ku konosé deporte ku ta hasié na nan pais i nan ta yega serka nos pa bin hunga ku nos tambe. Dus kontinuamente siman aden siman afó nos ta ser konosí ku hende nobonan tambe. I p'esei e ta hasié hopi leuk tambe pasobra nos tin hopi interkambio ku diferente hende, diferente kulturanan tambe na e deporte. Bo sa no, e ta pone mi kòrda mirando e rèkòrt i mi ta kòrda komo mucha mi ku mi dos otro rumannan nos tabata hopi kreativo. Nos ten ku nos ta hunga beisbòl, no ta tin semper kumpra bate ku kosnan di igual, nos ta traha nan di palu, di palu nos ta bisa palu di Boneiru. Nan ta di Kòrsou nan ta yama e apel di diablo òf wat whatever pero e ta kria un fruta asina pero e pan ei tabata masha bon mes anto nos tabata traha nos kosnan dus di dje da un bate pisá pero e loke ku bo ta trese aki tambe tambe ta bisa mi ta bisa manera don ami ta un hende un hende meno bo bisa e rèkòrnan ei mi ta mi ta mi por traha nan mi por traha e rèkòrnan ei anto pasobra komo mucha nos tabata hunga bo sa un tipo manera. Nos ta koe bal di tennis, bo ta pel'é, anto bo ta haña e rubber. Korekto. Anto e rubber ta bons masha dushi mes, e ta, bo por gui'é masha bon. Anto nos ta hunga riba un tereno chikito, riba un pida tereno manera bo ta bisa ei kam, riba stupi, asina na kas. Anto bo sa bo ta hasi tur sort di kosnan, moveshonnan akrobátiko pa bo, pa bo asina ta, pero ta un dushi spòrt e ta ta, pero mi ke men, pa mi biba yega tòg na e edat ku mi ta aki, anto mira algu. Asina wòrdu kriá tòg pasobra e ta e ta pone mi bèk den historia pa mi mes komo mucha ku nos tabata hopi kreativo aki na Boneiru di famia nos a hasi hopi deporte mi mes a hasi hopi deporte den mi bida anto mi ta masha masha kontento tòg un kos asina ki pasobra manera bo ta bisa tur hende por partisipá. E ta dependé na estado físiko, na estado mental, ku tur te asuntu ta bisa esunnan ku ta por ta un tiki hardhoren di sudo, nan ta nan por partisipá. Sí, mi ta haña, mi ta haña hopi interesante ku bo ta menshoná e parti aki pasobra asina eigenlijk e rèkert ki a wòrdu desaroyá tambe. E mesun famia ei ku a kuminsá ku e deporte, nan a hunga ku rèkert di pingpong ku nan tabata tin pasobra ainda no tabata eksistí e paddle manera nos tin awendia. Pasobra awendia nan ta trae di palo, di fiber, yen diferente tipo di material nan ta hasi uso pa traha diferente paddles pa e deporte. Pero nan a kuminsá gewoon ku un rèkè di pingpong. E bala ku nan tabata tin tabata un style asina, pero tabata un tiki mas pisá esun ku nan tabata tin. Anto ora nan tabata hunga kuné, e rèkènan di pingpong ku ta mas fini, nan tabata kibra. Dus e ora kiko e e e e e mayornan a disidí, pasobra nan tabata hende ku tabata hopi handig, meskos ku meneer tambe, nan mes a traha nan kosnan, gewoon di plywood, Nan a traha e forma aki. Anto e manga mes tabata di plywood tambe, gewoon duro. Dus asina nan a traha e prome racketnan ku nan hasi e figura aki. Anto e tamaño ta net un tiki mas grandi ku un pingpong, pero e ta mas chikito ku un tennis racket. I badminton tambe souiso ta hopi mas largo. Dus esaki ta hasi un tiki mas fácil pasobra e rèkè no ta dje largo ei pa bo maneh'é i e tamaño tampoko no ta muchu grandi ni muchu chikitu. Dus e ta nèt tussenin ku ta hasi el un tiki mas fácil en general kompará ku e otro deportenan pa bo siña manehá e rèkè i dal e bala ta bala tambe. Sí, pasobra mas seki bai bo por dirigí e mion kamin ku bo kere. Anto laga bisa manera ku ami ta bisa pasobra e parti di handyman mi ta bisa. Mi a yega e traha na komo mucha i mi por traha, mi a traha hopi diferente ku mi mi ta un trahadó di boto, mi ta traha tur sorti loke ku bo ke mi ta traha pa bo ku kos. Anto tin un material ku mi ta usa foral pa boto ku yama marine plywood no, anto esei ta e ta waterbestendig tambe ke muha mes i nada ta pasa. Anto ta e midi ai bo bisa ta mas o menos Ocho milimeter mi ta kere ta mas o menos, ocho no, dies, diesdos. Segun mi ta diesdos milimeter of dies. Dus e palunan ei nos tin aki nan tambe, anto ku ya un un plancha di kos ta basta rèk anto ta traha ku kosnan. Dus e ta hopi great. Dus ku. Bo ta dis dale un man di fèt, un diseño bunita, kla ta. Anto e manganan tambe. Si, e man tambe bo ta drecha e laga bisa bo tin rubber of. Tipo di materialnan awendia Nos bo fur'é ku nel, no? Nos tin un nos tin un kompañero ku ta hunga ku nos, e manganan aki nan ta bende e rubbernan mes ku bo por hasi uso di dje, ta praktikamente igual ku esunnan ku nan ta usa pa beach tennis tambe, pero e tambe ta gewoon kumpra e e rubber di e tayernan, esunnan bieu, e ta buska nan na e diferente lugarnan ku ta bende bais. Anto e parti paden e ta kòrta gewoon e medí, anto e ta lora e pas'é over di e palo. Anto ta keda bon bon tambe. Dus tin rèkes na ora nan daña, asina poko poko nos riba nos mes ta purba drecha nan ku loke nos tin aki na riba e isla tambe. Sí. Pasobra e ta bo ta mira tambe dor e desaroyo. So, ora bo man soda si e ta liso, e ta slip. No, bo bo tin e grip. E tin un bon grip ke me ayina bo ta mira kon el a desaroyá. Ku semper hendenan tabata tin e vishon pa purba hasié mas mihó, por ta den futuro pokito mas leu p'esei e bo bisa no e rèk riba su mes lo kambia sí pero bo bisa laga pensa esei ta standvastig e ta bon bo tin bon karo pero e lo sigui desaroyá bai e ta un sigur sigur un tremendo tremendo forma di deporte ku promé ku bo a yega aki nan mi ta pensa den mi shuta. Kon yama e Pickleball. Pickleball mi ta pensa. So mi a tende e nomber i si na televishon mi a tende kos si ku mi ta ta na televishon di Merka na ahi mi a tende kos pero nunka mi a mira nan hug'el e e kos ei anto e ta bunita. Dia pa dia nos ta bira mas kreativo den e mundo aki i esaki sigur ta algu ku Ta di aplaudí manera ku ta bisa na Merka e ta kresiendo birando grandi rápidamente. Sí, internashonal en general tambe e ta kresiendo basta diferente kaminda, anto nos ta bezig kinan na Bonaire ta desaroy'é, dus mi ta spera ku ya pa fin di aña aki nos keda kana notaris tambe, pa otro aña nos por ègt sigui kana i duna mas instrukshon diferente kaminda, den barionan, na skolnan, pero tambe e instruktornan di deporte tambe pa siña nan e deporte aki, pasobra den futuro ya mester traha riba e hubentut, futuro deportistanan logicamente, y mester forma teamnan tambe di refereenan etcetera y trainers tambe. Otro cos tambe e parti di mi ta bisa di. Kompetensia, manera in Kòrsou ku Aruba tin tin e. Dus ta bai yega un momento tambe ku bo ta bai en forma kompetitivo tambe ku nan por kosa. Riba nivel mundial ya kau bisa na Merka nan nan tin kompetitienan ke men ku nan ta kosa tambe. Sí, na Merka nan tin tur luna souiso nan tin por lo menos un kompetensia grandi ku kada siudat ta organisá. Nan tin kompetensianan nashonal, kampionatonan nashonal tambe. Nos na Aruba nan ta organisa caba, nan tambe ta un vereniging oficial caba. Na Corsou ainda no. Mi mes ta yudando un par di persona na Corsou pa nan set up na Corsou tambe cu informacion. Dus nos ta spera cu nan tambe por set up, anto na cuminsamento nos lo competi akinan na Boneiru y tambe den region, dus Aruba cu Corsou. Dus un bia por ta na Boneiru, otro bia na Corsou, otro bia na Aruba, pero pa nos Echt tin e intercambio pa nos sigui midi y subi nos nivel tambe. Pasobra, ya, bo ta keda limita toch cu cantidad di persona semper riba un isla chikito, p'esei ta hopi bon pa bo haci intercambio. Y ami mes personal, mi ta miembro tambe di e federacion na Merca, dus ora mi haña un chance cu mi ta cu vakantie na Merca tin un competencia, mi kier participa tambe. Pa ègt midi mi forsa, mi nivel tambe ayanan. Pasobra mi mes ta hunga i mi ta gusta deporte masha hopi mes. I e ta un deporte ku mi ta wak e nivelnan di kompetensha. Na Merka nan tin amateur i profeshonalnan, pero ku mirando e nivel mes, mi ta kere kinanan si nos kuminsá yòn ku hubentut, nan ta persona ku sigur por yega na e nivel mas haltu den e kompetensha aki ku no ta imposibel pa yega si bo wak e nivel. Kompará ku un deporte manera un futbòl, bo mester tin ègt hopi talento. Pa bo yega den top, e deporte aki ta un tiki mas fácil den cierto sentido pa bo por yega na e top. E ta un deporte tambe cu e lo no ta caba of e ta caba riba laga bisa mane ke por participa mane mi cu e ta halto halto den nivel olimpico. Ya. E no ta den Olimpico ainda, nan ta bezig, e Federacion Internacional ta bezig ta haci un deporte Olimpico. Nan ta spera no e siguiente Olimpiada, sino esun despues, e idea ta cu nos ta den Olimpiada tambe. Y ya, nos tin suficiente tempo, dus ta un seis aña ne nos tin, anto den seis aña sigur una bes cu nos ta oficial nos tin suficiente tempo pa echt train muchanan cu por ta nos tambe por bay participa na e siguiente Olimpiada pa e deporte aki. Pasobra talento tin sigur na e hubentud aki na Boneiru. Na Jong Bonaire mes mi a wak cierto muchanan cu eigenlijk casi nunca ta hunga, nunca ta traina, nan ta hunga de bes en cuando. Y con lihe nan ta siña cierto cosnan, belocidad, inzicht, sa na unda pa para, ki ora pa move etcetera, tur esai nan ta importante. Nan tin tur e aspectonan ey, dus si nan haya un bon training y serio, mi ta kere sigur cu nos por competi na un nivel basta halto cu e deporte aki tambe. Anto esei ta nos deseo tambe. No, sigur sigur, pasobra otro mi ta trece dilanti e parti disciplina ta e cos mas grandi cu un, no un deportista, un persona mester tin. Den e caso cu nos ta papia di deporte, deporte na opinan ta wordo denomina como disciplina di landamento, disciplina di kico, cosnan ahi, pero e disciplina ta cuminsa den tur cos ahi, sigur den e deporte madre bo ta haña dus cu ta atletismo. Ku ta un parti ku mai kosa hopi den djele i m'a partisipá den hopi forma di deportenan. Ku bisa un di mi profeshonnan mi ku mi sin ta komo un maestro di landamentu. Mi ta un maestro olímpiko, di sea instruktor i tambe coach. Pero basá riba esei tambe mi den e parti mi ta hopi kreativo tambe den e parti di natashon aki na Boneiru, manera mi a bisa tambe den e parti di beisbòl ku kosnan nos a kuminsá tempu en aya, pero ta ultimo nan kila boli kuminsá krese atrobe. Pero aki nan bo sa kiko nos mester no, mi hopi bia mi ta bisa e kos ku nos mester di Instruktornan, lidernan di deportenan ku ègt bon disiplina i hopi konosementu i ta willing pa haña mas konosementu tambe, anto pa nan por pas'é over riba nos hubentut. So manera bo a bisa en bèrdat Boneiru tin hopi talento, un isla chikitu, un pueblo chikitu, pero tin hopi talento riba dje, riba tur nivel. Nos por mira nan laga bisa riba nivel di bo bisa windsurfing. Bonaire a si dun bai ariba di nada subi bai top top dus esei ta sigur ta muchanan ku tabata tin bon disiplina. i ku kier a logra, ta tin vishon pa nan logra. Anto mi ta kere souiso mester probechá tambe loke nos tin kinana, pasobra e deportenan ei nos tin lamannan ideal pa por train tambe i subi nivel. E deporte aki nos tin espasio op zich ku lo por wòrdu trahá ku no ta kosta hopi plaka tampoko, pero na material mes loke ta pedals, bala, pedals bo paña fe binti, bintisinko dòler kaba bo por kumpra un pedal basta barata, e paki balanan tambe ta un binti dòler ya praktikamente bo tin un paki di diesdos bala tambe. E net ta kos mas karo, pero esei ta sali un shen dòler mas o ménos, dus no ta preisnan eksaherá ni imposibel. I nos mes souiso tin yen pèros ku ken ku ta ku bin por hasi uso di nan tambe. I nos ta sigui stimulá tambe hendenan ku bin djafó. Hopi bia nan ta laga nan pèrdel atras, nan ta hasi donashon. Tin miembronan ku ta hungando ku nos tambe ta hasi donashonnan, dus nan ta kumpra pèrdels ku bala. I nan ta regalá nos pa nos por hasi uso di dje durante di training tambe ku e muchanan òf kualke otro persona ku bin hunga serka nos. Dus e ta algu ku, ya, e parti ei mi ta haña ta bayendo hopi bon kaba manera mi bisa. Mi ta, e ta un deporte pero e ta siña manera, e ta sinti manera un famia. Dus mi ta pensa di bia manera e style ku el a kuminsá na Merka, un famia ègt purbando pa entretené nan yunan, pa nan ta hasiendo algu leuk hunto. Asina mi ta sintiel pasobra. Tur ku bin serka nos tambe mester disfrutá esei mi ta bisa nan. Mi ke wak nan tur have fun, disfrutá di hungando e deporte i tur ta siña e deporte den un dia. Sí, pasobra bo mira e bo. Kada ken riba nan nivel lógikamente, pero nan por hunga, nan por dun mei den e wega den e mesun dia ku nan bin serka nos. Sí, pasobra si bo mira e bon bèrdat manera bo a bisa for un prinsipio kon el a originá, bo ta bisa e ta. Bo bisa e no tin frontera. So tur hende, tur edat por partisipá den djele i tur ta disfrutá tambe. Anto manera bo ta bisa tambe e no ta un deporte karu, e ta un deporte ku tur hende por hasiel i e ta fun tambe paso e tin hopi variedad. Pa kuminsá e ta un meskla di tres deporte ku ta hopi gustá. Anto tòg bo ta bisa e ora ei bo ta partisipá den dje, pero por tabata un hende gusta hunga pimpòn, pero abo ku ta hunga un tiki pimpòn, bo ta hunga un tiki badminton, plus e otro parti tambe bo ta dus tènis di di lawn tennis tambe tòg right? Anto esei ta bunita. Ultimamente nan a mira tambe ku nan a misa aki nan mi ke sa nan hende bon nan ta ke introdusí mi ta kòrda e nòmber manera un un meskla di di beisbòl ku Ku un bal, pero no ta hunga ku un bala grandi. Ke mei ta un meskla manera di beisbòl anto ku trèfbal mi ker sa òf ta kiko un kos asina mi ta tin. Pero nos ta bai detaye esei pasobra mi mi tampoko no tin muchu informashon dje pero tambe ta un deporte ku pa ami a originá No masha tempu of kamin ke la originá por ta la dura pa yega serka nos mesun kos a bisa esun di Merce ma di tende e nòmber pero mi mi mira e movishon mi wak e kosnan asina entonces i kiko mas bo duna nos basá riba esei? Wèl nos ta manera mi a bisa nos ta ègt aktivamente bezig ta purba desaroyá e deporte aki na Boneiru E ta un deporte ku ta aksesibel pa tur hende, na modo di bisa tambe. No ta importá edat ni bo estado físiko, tur hende por partisipá i tur hende ta siña hunga hopi lihé tambe. E ta un aktividat hopi bon, nos ke hasi hopi diferente proyekto den futuro pa sigui stimulá e deporte, pero nos ta pidi sí hopi asistensia na nos gobièrnu, na Indebon tambe. Pa nunda ta posibel tene kuenta ku nos tambe komo deporte den desaroyo, pa bèvorbèlt e liñanan. Mi ta duna un ehèmpel, nos ta bai na esporta na Kaya Amsterdam tambe, pero no tin liña eigentlik pa nos deporte e denan, anto tin hopi liña kaba, dus mi ta komprende ta tiki difísil. Pero den futuro kualke otro kos ku nan por traha, si nan por tene kuenta tambe ku nos deporte, ku e liñanan t'ei, e ta hasié mas fásil pa nos. Importante ta ku nos tin un tiki mas espasio ku nos por tin por lo menos dos vèlt, pasobra nos ta ripará ku hendenan ta gusta bin, nan ta gusta deporte asina hopi ku nan no ke sinta warda muchu largo warda riba bùrt. Anto lástima e grupo a krese anto sa tin dianan ku hopi hende ta bin, anto e ora bo tin ku warda dos tres wega e ta bira hopi largo pa bo warda. Anto esei ta e úniko kos ku e hendenan no gusta. Dus nan ta gusta e wega, nan ta bin, nan ke hunga. Dus na unda nos por haña e posibilidat i espasio pa nos por tin por lo ménos dos vèlt ban di otro, si ta kuater lo ta perfekto. Mi sa ku e vèltnan ei ta bai ta yená tur dia den orarionan di atardi sigur. Ku nos hungadónan mes, hendenan nobo ku bin afó i proyektonan tambe ku nos por hasi pa e muchanan den diferente barionan. Bo tin un mensahe último? Bo a bisa un parti kaba si, pero un Sí, mensahe. korekto. Esei ta Sí. uno hopi importante. Mi ke invitá henter pueblo di Boneiru tambe. Bosnan bin sera konosí ku e deporte. Nos ta enan na Jong Bonaire na momentonan aki tur djarason i djabièrnè di seis or di pa ocho or di anochi. E ta gratis, no tin ku paga nada. Dis bin. Paña deportivo i ku smak pa hunga. E resto nos ta zòrg p'e. Anto mi ta sigur, manera mi ta bisa tur hende, e úniko problema ta ku bo tabata gusta di deporte ku bo no ke stòp. Bo ta bira adikto na e deporte, o manera hopi hende. Mi tin sierto hungadónan ku a kuminsá ku kasi tur dia nan ke bin. Nos tin dos dia riba djasabra ku djadomingo tambe ku Cierto simana nan sa bende djes o pa 12 pa hunga extra tambe na Jong Bonaire mes. Pero e dianan fiho cu nos ta train ta djarason y djabierne di seis or pa ocho. Dus mi ke invita bosnan tur. Si bo ta un tiki verlegen, un ta problema, bin wak. E portanan ta habrí, dus bo no mester drenta paden, bo por para na porta, wak trankilo. Anto semper nos ta mustra i splika tambe. I práktikamente te ainda ku mi ta hungando dos aña i un par di luna, tur hende ku a bin e mesun dia nan a siña hunga i nan por a partisipá tambe te ainda. Hopi bon. Mi ta yama bo masha masha danki. Oyentesnan boso tur a tende tur hende. Ku ta interesá, mi ta kere ku mayoria parti lo ta interesá aki na Boneiru pasobra ta un deporte manera e meneer a splika ku ta tur edat por partisipá den dje i tur hende sea bo tin sierto kosnan ku ta kos no no tene bèrgwensa yega wak bo lo gusta sigur sigur manera mi ta tende kon e meneer ta splikando henter e kosnan aki. E ora ei nos a keda te keda nan. Danki, hopi danki na bo. Kalke kos ku boso tin informashon, mi ta kere tuma kontakto ku Erika. Anto e ora ei e lo sòru pa boso haña oportunidat den programa un momento bo di trese algu dilanti mas. Hopi, hopi danki. Danki pa e informashon, mi tambe a siña basta. Masha danki mes na bosnan tambe pa e invitashon pa nos por a diskutí un tiki tambe duna informashon. E mi ta spera di wak bosnan tambe eigenlijk serka nos ora pabia boso bin purba i bin wak. E deporte. Ya? Dus bosnan tambe ta cordialmente invita. Ori, masha masha danki. Anto, nos a bisa tin un otro ocasion. Si dei, nos ta bai sigui. Nos ta sigui un tiki ku e programa ei novela ei. Nos ta pidi un par di cosa interesante nan. Asina. E ori, señoresnan, nos a scucha kinanan un, bo bisa un informacion completo. Dus, nos mester tuma e desishon ku nos ta bai partisipá sí òf nò den esaki. Di parti di deporte, mi por bisa riba deporte aki, awe ta, sí, awe nos tin e wega entre di damasnan, di nos damasnan ta bai hunga futbòl awe, ta Aruba kontra di ekipo di Boneiru, Boneiru kontra ekipo di Kòrsou, di Aruba nos ta spera Ku tur kos ta kana bunita, ku nan tur ta bon prepará i atrobe mi ta bisa masha kortiko, éksito na tur. Ojalá, ojalá boso a prepará i boso ta esunnan ku lo bai sali, un di nan tin ku sali di porta grandi. Kual ke sea ke ta, preferibel nos tur ta pensa pa Boneiru sali for di djele, pero kua ku sali mira ku el a hunga pa el a gana òf el a el a sobresalí mas mihó. Esei nos mester tin. Tur hende ku por baha bai Rincon awe sa John Antonio Trinidad einan pa nan por gosa di e partido. I riba tereno internashonal bisa di bo bisa e parti di otro deportenan ku tin eseinan ta ready tin e kosnan mas tantu ami no ta sigui mi mi sa un parti pero mi no ta bai trese nan dilanti pa mi trese kos robes dilanti mi gusta papia Ora ku mi tin echosnan ku mi a mira e kos ku mi a sa kiko mi ta papia di djele, pa mi no brua nos oyentenan ku niun informashon tòg. Nos tin ku bisa si ku mañan Dios ke mi ta spera ku Renny ta aya, so awe e no tabata ta, e no tabata pa ami a bini, pero mi a tin ku a val in p'e, debí na su e ta tin un kompromiso hopi importante di su trabou, nos sa tur bia trabou. Bo trabou ku bo ta ehersé, esei ta bai dilanti riba tur otro kosnan. Pero semper y cuando cu nos ta activisa, laga bisa advisa na tempo, bo bo otro hende por val in den e caso aki. Ami gusta yuda den e caso aki, awe mi haci tur mi esfuerso pa a yega tog aki na radio. Mi ta keda te aki nan aki parti deporte ki awe y nos ta spera mañan Dios ke cu Renny ta ayuda shonan te mañan cu Dios ke. Anto nos tin Omiras, laga nos wak ke Omiras tin awe pa ofrece. Si, awe Omiras tin pa tur e hendenan cu gusta come dushi, sigur cosnan crioyo. Awe tin cabrito stobá, banana stobá y pia di galiña den forno. Pa bo kies for di djele kua di nan den. Esunnan ka kome kawa ya da nan bon probecho, esunnan ku tin ku bai buska nan kuminda ainda un bon apetit. Omiras, Omiras ta warda bo sigur sigur awe. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na shete unu shete, seis kuater, 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tayer pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki. Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, Nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushiná tur loke bo ta deseá. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haña Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi, cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dal un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hambe babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòs na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karko, Johnny Cake ku rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight. I agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Bisa man na laira, move bo cintura, pone man na bo custia y ban cu E Boneiru su artistanan ta toca cos crioyo, Kinan y Sabute pueblo bira loco loco. Bisa man na laira, move bo cintura, pone man na bo custia y ban cu E nos ritmonan crioyo kita zona tur caminda, te hasta na Hulanda e macambanan ta cocopie. Bisa man na laira, move bo cintura, pone man na bo. Cocoyoco, mi gai. Hay que gritar cocoyoco. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Hay que cantar en poisoyo. Cocoyoco, mi gai. Hay que gritar turmaíndo. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea yo. Cocoyoco, mi gai. Hay que gritar turmaíndo. Cocoyoco, mi gai. Hay que cantar en poisoyo. Cocoyoco, mi gai. Toco agua na mi voz. Cocoyoco, mi gai. Y te llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea yo. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea yo. Cocoyoco, mi gai. Aquí mi mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea. Cocoyoco, mi gai. Ay, calantan coisoyo. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, ta que wiri compañero. Cocoyoco, mi gai. Quita, quita, cocoyoco. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, quita a mi lado. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Se me riman a mi lado. Cocoyoco, mi gai. La pa mi llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Toco agua na mi voz. Cocoyoco, mi gai. Y te llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea yo. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea yo. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Eso. O sea. Un saludo muy especial a Público Puta, puta, puta. Cocoyoco, mi gai. Ay, que grita cocoyoco. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, te maito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea yo. Cocoyoco, mi gai. En el palito como yo. Cocoyoco, mi gai. Y te llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Toco agua na mi voz. Cocoyoco, mi gai. Y te llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. No que bajo como yo. Cocoyoco, mi gai. Y te llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Que me riman a mi lado. Cocoyoco, mi gai. Y te llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea. Cocoyoco, mi gai. Toco agua na mi voz. Cocoyoco, mi gai. Y te llora mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, que grita tu maíz. Cocoyoco, mi gai. Ay, que lanza y poison. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Aquí brapi mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, gallita, cocoyoco. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. Cocoyoco, mi gai. Ay, tonga di pelea yo. Cocoyoco, mi gai. Cocoyoco, mi gaito. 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 ta on, mi ta bai vota. Riba djarason 22 di novèmber tin elekshon pa Tweede Kamer. Tweede Kamer ta representá abo tambe komo habitante di Boneiru. Dor di vota bo ta yuda determiná kua partido polítiko lo ta den Tweede Kamer pa e próksimo kuater aña. Bo tin diesocho aña òf mas i bo tin nashonalidat hulandes? Bai vota! Kada voto ta konta! Mas informashon check rijksdienstcn.com slash elekshon pa Tweede Kamer. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti libra sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Meinta media atardi anochi tur caminda mi radio ta Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Trash Noticia pa awe djarason 25 di october. Awe ta nos cu nos ta bay combersa atrobe. Nos a trata di invita un diputado saliente pero aparentemente tin mal comunicacion e no por ta e no ta yega. En todo caso nos di nos banda a duna tur oportunidad na e partidonan y na miembronan di coalicion pa nan por duna nan banda di medaya via nos radio. Te awor aki nan no ta haci uso di dje, mi ta respeta nan libertad. Mi sa cu ta vervelend di bia bo sinta mi dilanti pasobra mi no ta esun mas facil, pero mi ta purba si pa ta esun cu ta saca e berdad fo'i bo cara, fo'i bo boca pa asina abo mes haña mas forsa cerca bo pueblo ora bo ta papia. Pero cada kende ta scoge pa loke nan ta haci, mi ta respeta esey tambe y nan cada hende ta carga consecuencia di cada cos cu nan haci. Mi ta mira poco cos si ta sosodiendo, ta ken ami ta pa bisa nos ta bay, nos ta bay, pero cu ta masha masha straño den politica. Mi mira e politica aki, segun mi ta atrobe Boneiru ta unico Den mundu ku ta hiba e politika aki, kaminda na un momento dado miembronan ta vota kontra di un amienda di un kambio di lei, pero ora e lei mes bin nan ta vota pro, otro ta vota pro, no, ta vota kontra, pero despues di papia ku diputado nan haña basita tantu konfiansa ku nan ta bolbe vota pro, ami no ta komprende kiko ta pasando. Otro ta manda gezaghebber bai lesa buki di Poncio Pilato. Mi no sa kinan ki men, nan ta bisa nos kla ta kiko e kos ta. Aparentemente gezaghebber lo ta komportá su mes komo Poncio Pilato ku ta laba su man den inosensia, siendo ku e sa ku e hende no ta no ta kulpabel. Anto de bes di bisa ku e hende no ta kulpabel, e ta laba su man, e ta bira hasi hasi kuné ki bo san ke, anto e ta bira su man. Pasobra esei ta Poncio Pilato, no? El a bisa, Mi ta mira niun falta den Hesus. Pero si ta bosan ke, ate aki bosan hasi kuné loke bosan ke. Anto el a pidi e hòmber su asistente dun'é un baki awa pa e laba su man, bisa mi ta laba mi man den inosensia. Bon, kada ken a trobe sa ki nan ta hasi, otro den den Eilandstraat, un un ayer a trobe Eilandstraat ku mi ta komprendé henter e desaroyo, pero a trobe kisas ta nos no ta komprendé e generashon nobo manera e ta funshoná. Mi ta desea nan super éxito. E gobierno nobo ka sinta super éxito. Mi tin ku bisa di honestidad si e tres diputadonan manera a wòrdu anunsiá, Clark Abraham, Nina den Heyer i Angelica Cicilia, mi mi tin ku duna pa loke ta trata nan kapasidat, konosementu, mi tin mester duna nan tur benefisio di duda paso tin tres hende sinta einan ku en todo kaso tin e konosementu di e materia, tin e kapasidat pa atendé ku e materia, tin e eksperensia pa atendé ku e materia. Kon nan ta ehekut'é asina den mi man, ta den nan mes man i kon nan ta sòru pa loke mester sosodé tuma lugá dentro di kuadronan legal ku nos tin na Boneiru, ku nan desishonnan, e preparashon di e desishon, e toma di desishon ta sosodé segun proseduranan, esei ta bon gobernashon, i ku nan ta aktua íntegro, nan ta aktua konhunto, nan ta aktua den interes general, no interes personal, manera nan a primintí. Nos en todo kaso lo sigui nan tambe djaserka i vigilá kon nan ta funshoná. Pero pa awor aki, éksito, tur kos bon, bosan tin un programa hopi konkreto. Kaminda bosan a bisa i pone énfasis riba e aspekto humano, ku e hende mester sinti, e boneriano mester sinti loke tin. Mi ta spera ku bosan lo kumpli kuné. En todo kaso, nos lo tei pa hala atenshon kada bia si nos sinti ku tin desviashon. Pa loke ta trata e miembronan di Konseho Insular, please, klar ke sali afó, konsider'é ferfelu. Pero kada bia tabata pone dede si riba e kosnan ku tabata robes pa loke ta trata prosedura i siguimentu di regla. Tin bia ta kansa mi mes tambe, pero na final mi tin ku atmití ku e ta ta hasié pa tin un Konseho Insular ku ta ta funshoná na un manera drechi, na un manera segun regla. Entei e peso ta riba e otronan tur nuebe. Bosan hasi e mas mihó posibel, hasi bosan trabou, kontrolá bon, traha kuadro di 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 maneho i tambe skucha bosan pueblo. Skucha! Anto e diputadonan, bosan prensa hulandes, un di nan sigur a bisa ku e kaida di e gobièrnu su motibu ta arogansia. N tambe por husga, el a husga asina. Si ta asina. Purba, en todo caso bosan laga e e aspecto di arogancia un banda, corda cu ser sirbidor su punto mas fuerte ta ser humilde, no ser arogante. Sa cu bo tin e poder, pero e poder bo tin cu us'e na sirbishi di pueblo, no na bo serbicio, no pa bisa pasobra ta mi ta manda. Pues, nos a duna nan beneficio di duda, nos traha nan traha. Nos ta spera ku nos por haña un chèns di haña un entrevista sigur ku Angelica Cicilia, ku ayer a bisa despues di 30 aña ku el a bandoná su isla e ta bèk pa duna su servisio. Un chumé ku mi konosé di nos bario Tera Kòrá. Feliciano ta broma ku ta su mama ta portugues, pero su tata Feliciano ta boneriano. Dus mi no sa ku ta kua, ku ta e mama bo ta elogiá òf ta e tata, pero en todo kaso nan dos huntu a produsí si un mucha muhé ku tin kapasidat. Esei ta importante. Ei bo ta mira ku ora ku e portugues kasa ku e boneriano e ta e ta e su su desendientenan ta bira fuerte. Ke men bo tres yunan Jadir, Jarit ku. Ta kua e otro? Jadir, Jarit ku Tin mas, ta tres, mi ta kòrda. Tur tin tur tin un ja den nan. Tur un ja. Yama danki na Ta na baby. famia ja. Yama danki na baby. Boneriano di Antriol. Guarda ketu. Si, no no brua, Feliciano. Hoor. So si Niet bruhero si ni. baby ta tei no hoor ku na Madeira bo ta. Bon, todo kaso esei ta e joke meimei. Shownan. Un punto ku awe ta ku mi ta papia riba dje ta asuntu di tax di turismo. Mi ta sinta trankil na mi kas, mi ta haña un yamada, mi ta haña un app, mi a pidi direktor pone riba list riba riba pantaya, si bo pone e ta bisa. Bisa ki ta OTP for your payment of USD 98 dollar at Bonaire tax on your card ending bla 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 bla. Esaki ta un ruman muhé di mi cuñá. Mi cuñá pa tur esa ta casá di mi yu. Nan ta biniendo Boneiru pa bin keiru otro siman, anto el a bay subi Facebook, bisa unda Google. E ta un kaminda ku e por paga e tèks. Anto nos tur aki ta bringa ku su tèks ta 75 dòler. Aparentemente tin chatigre efo ku ta ofresé servisio di e tèks, anto nan ta kobra nan komishon. Anto e komishon den e kas aki ta 23 dòler mas tantu ku e tèks ta. Awor kisas un hende por bisa mi si, pero ta merkado liber, dus Eddy ke duna e servisio pa intermediá pa kobra e tèks pa mi òf pa kobra mi tèks pa hasié pa e gobièrnu, anto Eddy ta kobra un komishon. E prinsipio mi por komprondé, pero mi tin par di pregunta ku ta hasi mi masha ferfelu. Kon gobièrnu di Boneiru ta garantisá ku Eddy Sí, pasobra mi ta kòrda tempu di, mi ta menta nòmber di sierto kompanianan na Boneiru ku a bai te te nan direktor a muri bai, ku tabata kobra tèks den ticket ku nunka nan a draga af, ku tabata kobra kos di gasolin, di Curoil ku nunka nan a draga af. Nan a bira multimilionario na Boneiru, pero nunka nan draga af e sèn. Asta nan a kibra fondo di di spar, fondo di penshon di nan trahadónan ku te awe. Trahadónan por kobra. Dus mi ke sa si gobièrnu di Boneiru ta akseptá ku nochi, ku ni nada di aber ku gobièrnu, ta ofresé rònt mundu ku bo por paga tèks serka dje. Anto dor ku bo ta paga serka dje e ta kobra un komishon. Anto e ta e komishon e tin ka den su saku. Anto e 75 dòler e ta mand'é pa Boneiru ku tin un lei. Un areglo, un akuerdo, un konvenio, mi no sa komo ke yam'é, ku e 75 dòler ta yega den kaha di gobièrnu, pasobra e idea di e 75 dòler ta pa us'é na benefisio di e pueblo boneriano. Esei e number un. Di dos, mi ke puntra gobièrnu kon ta posibel ku un belasting, esei eigentlik mester a pone e pregunta aki promé, un belasting, ta permití ku un belasting ta wòrdu kobrá dor di un tersera. Ke men bosnan a habri dijk pa Eddy i nochi tambe kobra grondbelasting, anto bai des gana un pida kor riba dje, despues bai draga e af? Posiblemente. Bosnan a habri e dijk, e dam, pa mi kobra loonbelasting. Anto gana un pida kor riba dje, despues drage af. Bosan a habri e dijk, e dam, pa mi kobra tur sorti otro belasting ku ta eksistí riba e isla aki, pa mi ofresé e servisio ku mi ta kobr'é, gana un kos riba dje, anto djei entreg'é na gobièrnu. Ta bon pa gobièrnu, gobernantenan, duna un kontesta fiho riba dje. Loke mi ta konstatá awor aki, dos kos, i Dios pordoná loke mi ta bai bisa. Unu, sea a krea posibilidat pa amigunan bira riku, òf ta permití pa hende hòrta nos. E ta sona brutu, pero mi di otro manera pa formul'é. Sea gobièrnu a sabiendas, konsientemente, ta permití pa hende bira riku riba nos lomba, dus hòrta nos. Pasobra si bo ta kobra bo lase ta dies dòler, ta dies dòler, dus pakí mi tin ku paga diesinku pasobra bo a laga nochi kobr'é pa mi? Òf gobièrnu a traha deal delantá kaba, mi ta e pasa e belasting aki, anto Eddy abo kuminsá kobr'é, anto nos dos ta parti e sèn despues. Pensamentu di hende ta kashi piká. Ke men m'a ekspresá un kashi di piká ku m'a kaba di bisa bo. Aver ora mi tende kon pueblo ta reakshoná riba dje. Di dos, despues nos ta habri telefòn. Hopi diskushon mínimo sosial, 1750, 1600, 1800, shownan laga nos ta trankil. Ami ta hopi seka di henter e desaroyo di henter e asuntu di minimo sosial i sueldo minimo. Tin un rapòrt trahá dor di Todei danki na esfuerso i preshon di sindikalismo na Boneiru sostené pa hopi grupo sosial na Boneiru entre kual Unkobon, Greenpeace, sindikatonan di Saba Station, All for One i Suploa, organisashonnan na Hulanda, FNV, un di e sindikatonan e mas grandi, munisipionan hulandes i otronan i partidonan polítiko ku a primi a base di entre otro di un manifestashon pero promé ku esei tambe pa gobièrnu hulandes kumpli ku un di su responsabilidatnan ku e mes a ankra den Konstitushon Hulandes, artíkulo 20. Mi ke pa hende komprondé bon ora ku bo un kita un konstitushon. Den un konstitushon un gobièrnu ta ankra derechonan universal di rònt e planeta aki ku ta respetá demokrasia. Natural, esunnan ku no ta respetá demokrasia no ta den e konstitushon. Pero e konstitushon no ta nada otro di pone riba papel derechonan di hende ku rònt mundu ta wòrdu rekonosé. Rònt mundu. Un di nan, por ehèmpel, no ta pèrmití pa tin pa bo trafiká hende. Buska un mucha wak-e, sinta wak un yu, kue, hòrt'é, bai bend'é ku otro hende. No por. Kastigabel. Un di e derechonan humano ta ta pèrmití pa bo deskriminá mi ku mi no ta haña trabou pasobra mi koló ta mas skur ku di bo. Un di otro derechonan ta ku ta pèrmití ku mi no ta haña trabou pasobra mi ta muhé anto abo ta hòmber. Òf mi ta transseksual, anto abo ta homo. Ta derechonan ankrá asina fuerte ku tur pais ku ta rekonosé abo ku mi komo hende, pasobra lamentablemente òf danki Dios nos ta wòrdu rekonosé komo hende i no komo bestia ni komo opheto, nos ta disidí huntu ku komo hende bo tin derechonan ku no hende por mishi kuné. Un dje derechonan ei ta, i ku ta pone deber riba kada gobièrnu, ta ku e tin ku garantisá ku su siudadania, tur su hendenan ku ta biba den su pais, tin un eksistensia desente komo hende. Anto e a definí e eksistensia komo hende ei ku su gastunan ke tin tur luna básikamente e mester por kubri nan. Anto a bisa tambe ki e gastunan ta, hür di kas, koriente i awa, kuminda, transporte públiko, uso personal, bo tin ku feita, bo tin, sorry, bo tin ku pela, bo tin ku kumpra shimi, bo tin ku kumpra sapato, etsetera. E gastunan ei bo por duna un montante na nan, anto e ayabanda, e entrada mester por kubri nan pa bo no kai den pobresa. Pasobra si bo no tin entrada pa kome, bo tin bo ta pober. Si bo no tin entrada pa bo paga bo awa ku bo koriente, bo tin problema serio, pasobra awa ta molestiá bo salú. Si bo ta biba den paisnan friu, bo no tin koriente òf gas, bo no por kenta bo kas. Dus bo ta bo tin problema. Dus henter e filosofia su tras ta honesto, e ta lógiko, e ta komprondibel pa tur. Esei ta e e garantia di eksistensia pa kada hende ta digno. Awor e promé manera pa bo garantisá esei ta tur gobièrnu rònt mundu ta e ta promové su ekonomia. E ta pone ku hende ta traha. Des ora bo traha bo ta presta servisio, esun ku bo ta duna servisio ta paga bo, bo ta haña un suèldo p'e. Anto e suèldo ei ta pone ku bo tin un entrada. Ku bo por kubri bo gastunan. Pa e grupo ei mi ta ward'é un ratu, mi ta bai pa e otro grupo. E grupo ku no por traha pa mil i un motibu, nan a nanse ku desabilidat, falta pia, falta man, òf nan tin desabilidat di mental, nan no por sinta dilanti un kòmpiuter. Tambe tin hende ku no por traha pasobra nan tin malesa króniko. Nan ta malesa etcetera y bo tin hende cu ta stop di traha pasobra nan a traha cuarenta aña nan a bira pensionado manera Eddie cu mi. Anto e grupo ei, e grupo ei ku no por proveé den su mes entrada, gobièrnu ta duna nan loke nos ta haña un asistensia, un un kompensashon na sèn, pa nan tambe por kubri pa biba den un kas desente, paga nan awa, paga nan koriente, kumpra nan kuminda, kumpra nan paña, e transporte públiko. E grupo ta e grupo ku ta haña ònderstand, e ta haña penshon di behes. E ta haña un un kompensashon ora e pèrdè trabou, ora su tata tata muri e muhé ta haña biuda, si ta e muhé a muri e hòmber ta haña biudo, si tur dos a muri e yunan ku ta menor di edat ta haña wérfano. Dus esei ta un nan ta yam'é e sistema sosial, seguridat sosial pa e komunidat. Tur pais desente tin'é. Un tine mas mihó ke otro dependiendo kuantu sèn e pais ta produsí. Mas riku e pais ta, mas mihó su seguridat sosial ta. Esei ta un grupo di onderstand etcetera. Esei ta e grupo ku nos ta bringa p'e p'e haña e mínimo sosial. Ta bira ki ratu riba sifra, so e truena ta benta sifra sin sa pakiko ta benta sifra. E otro grupo ta esun mas bisa ora ku ta traha. Anto esei tambe a wòrdu bisá, Trabou mester paga. Si mi ta bai traha, bo mester paga mi pa e trabou ta atraktivo. Preferibel nos tur ta empresario, nos tur ta un Eddy. Subi laman, kue nos piská, bende, tuma un pida pa nos mes kome, sobra nos ta bende, e ta pone esei un banda, e ta traha su kas, e ta kumpra su outo, ke sèn ke spar dje piská ke bende. Esei ta empresarionan. Lamentablemente nos tur no por ta empresario. Lamentablemente tin hende ku lo sigui traha bou di guia di un otro, dus baas ku trahadó. Anto pa e baas ei no eksplotá, no abusá, no maltratá e trahadó, lei ta mara e baas ei na un entrada mínimo ku e mester paga e trahadó ei pa e trahadó traha. Una bes ke paga e sueldo mínimo, den e kompania kada trahadó por krese, sea pa bon prestashon, sea ke ta studia mas, etcetera, e por krese haña mas sèn. Pero e sueldo, e entrada mínimo ei e mester hañ'é. Nos ta boga pa kambia e nòmber en bes di sueldo mínimo, hasié sueldo di kuminsá. Pasobra si no, i esei ta sosodé, E e donadó di trabou ta bisa bo, lei ta bisa mi paga mínimo, e ta paga mínimo fe ora pa drenta di dia bo muri. Anto poko no ta hustu. E idea no ta pa bo mara hende na e sueldo mínimo fe ora e drenta te dia muri, no. E ta pa garantisá ke hende ta bin traha serka bo i ke ta haña un entrada mínimo. Bon, dus esei ta e pakete grandi. Awor, ora ku nos a bringa pa henter e asuntu di sueldo mínimo, ku e manifestashon, etcetera, etcetera, e preshon ei a pone ku na Hulanda, ku ta responsabel pa e seguridat sosial, ku ta responsabel pa e sueldo mínimo, no nos polítikonan na Boneiru, no laga niun gana bo, gaña bo, niun di nan, ni Bestuurscollege, ni Eilandsraad, den e konstelashon ku nos ta aki, ta e gobièrnu na Den Haag, ta responsabel pa stipulá mínimo sosial i suèldo mínimo. Den e tur e diskushon ei, Tweede Kamer, ku ta representashon di entre otro pueblo boneriano Saba i Steesje, a bisa ta basta tene e boneriano, e sabano, e stashiano na liña. Diestres aña largu ta bira rònt, bira rònt, bira rònt. El a kuminsá fe ora ku a drenta den E status nobo, e nos gobierno, nos politiconan a firma un acuerdo cu n tabata ni carni ni pisca. No hende ta sa ki e ta. Nan a firma un cos cu yama duna e pueblonan aki un provision social cu ta aceptabel den Hulanda. Anto ora bo pone un frase asina ei, e frase ta manera un elestik. Bo por rèk e for di, kon kon yama e punta leu di di Rincon Malmok? Malmok. Te na Willemstoren. Bo por rèk e pasobra tur kaminda bo por bai kuné. Anto si bo pone seka akseptabel den Hulanda, ya kaba bo a mara bo mes ku Hulanda ta bai ta bai disidí ki e nivel ta. Sin tene kuenta ki kon nos sirkunstansianan ta aki na Boneiru. Bon, esei ta dis pa duna bo introdukshon. Final di e storia ta, nan a ordená bini ku punto di referensia, punto na horizonte, paso pa paso nos ta yega etsetera etsetera. E preshon a yega bisa ta basta, bo no por keda hasi asina pasobra esei no ta solushoná e problema ku nos tin na Boneiru ku tin 40% di nos hendenan ta biba den òf bou di e liña di pobresa. Dus hasta den miseria. E ora ei a traha rapòrt Pourier. Dus rapòrt Pourier ta riba mesa na e momento ku mi ta papia ku boso aki. Rapòrt Pourier a hasi su investigashon i e ta yega na sierto rekomendashonnan ku ta un skala. Mi ta konta bo tur. E ta menshoná tambe sifra. Pero mi ke pa tur hende komprondé sifra ku rapòrt Pourier ta menshoná no ta esun. Perdon, rapòrt Todé, perdon, rapòrt Todé, danki Eddy. E sifranan ku e ta menshoná ta basá riba su investigashonnan ku el a hasi i su rekomendashonnan ku e ta duna. Loke ta importante pa nos tur komprondé ta ku loke e ta hasi, lòs for di sifra, e ta konfirmá Loke nos a bin ta bisa, ku mester bini un mínimo sosial i mester bini un oumento di suèldo mínimo. Punto. Kuantu e mester ta, kon haltu e mester ta, e ta duna un idea. Pero mi ke pa no hende kue koi tene pasobra mañan bo ta sali engañá. Pasobra e rekomendashon ku e ta duna no ta nifiká ku tur hende mester bisa ya, amen. E ministerionan tambe ta bai lesa su rapòrt. Nan tambe ta bay analisa su raport y nan ta bay discuti su raport, nan ta bay wak ki efecto su raport tin. Dunador di trabou ta cuminsa grita cu ta mucho bisen. Nos como trahador ta bisa duna nos 4000 dollar mes si bo ke pa luna. Esun cu ta cobra onderstand ta bisa duna mi 3000. Pero un ta asina asina ta bay ta duna, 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 ta bay wak efecto etcetera etcetera. Bo, mañan. Eigenlijk ta kuminsá fe djawe, aki ratu mes mi tin reunion ku Glenn Todé, òf nos gruponan tin reunion ku Glenn Todé, pero mañan e dos ministernan ta bai ta aki na Boneiru i e diskushon ta bai sinta, nan ta bai papia ku Bestuurscollege di Boneiru, ta spera ku nan ta papia ku Eilandsraad, en todo kaso e Bestuurscollege nobo sigur, i nan ta bai papia ku e partnernan den komunidat ku tin ku karg'é. Dikon? Komprondé esaki tambe bon bon. E minimo sosial di onderstand, pensioen i behes etc. Ta sali for di kaha di gobièrnu. Ta belasting ku ami ku bo ku Eddy ta paga. For di e djen den for di e pòt ei ta paga onderstand, pensioen di biuda, pensioen di biudo, pensioen di huérfano i pensioen di behes. Suèldo mínimo ta sali for di saku di dunadó di trabou. Ta e kompania ta pag'é. Dus, bo tin ku buska e balansa bo. Esun ku gobièrnu ta paga, e ta pag'é via nos belasting, no tin problema. Aña banda e dunadó di trabou ta bisa, Tende, ora mi subi mi sèn di salario, mi gastunan ta subi, kon ken ta kompensá? E ta kuminsá grita. Mi ta bisa ku e tin rason, e ta kuminsá grita. Dus bo tin ku tendé tambe pasobra al fin y al cabo te e bo bisa wèl tende wèl si bosan ta keda forsá mi ta stòp mi negoshi mi ta sera mi negoshi un dia sera riba kaya binti dia riba kaya bosan buska drechi bai sega gobièrnu no ta esei ta idea idea ta pa nos tin un komunidat balansá hustu kaminda ku e prosperidat ta repartí hustamente kaminda ku e e pobernan ku ta mas abou ta keda na bida dignamente, pero bo tin un klase media tambe ku por funshoná i natural semper lo bo keda ku un grupo chikitu ku ta milionario, nan tin yate, nan tin tur sort di kos, esei bo ta evitá. Nos ta biba den pais komunista, mi por yuda esei tampoko, un tama trae e sistema ei ta esei pa biaña. Den e diskushon ku tin awor aki ta, tur hende ta wak sifra. Tur hende ta wak, eh, mi debe subi bira 1800, eh, mi debe bira 2000. No, shonnan. Banda di esei tin mas kos ta tuma lugá. Anto mi ta duna un ehèmpel, mi, ay no, mi duna abo esei. Mi ta duna un ehèmpel di Fundashon Kas Boneriano. So esei mi tin un ehèmpel ku mi a pidi señor Ben Oliana duna mi kon nan ta berekene Pa mi tin un pensamentu ki efecto e tin. Mi tin den e telefon pero mi tin cu Javier pa ora. Laga mi ta duna mi pasobra bo ta un homber bo ta un homber hopi rapido, bo ta un tecnico super bon. Mi ta gosa di mira e técniconan manera bo asina i ta duna mi speransa cu nos tin futuro. Si si bo laga ami traha e cos cu e ta brua, nos ta keda cla algun ora. Boris. Di como ta ari? Ami Javier Pedro e ta esun abou ei. E ta bay habri. E ta bay habri. Ki ta pasa? Den Fundashon Kas Boneriano a traha un sistema ku bo ta paga un sierto montante di hür basá riba entrada di e hendenan ku ta biba den e kas. Anto ayabanda e kas, si, e kas tin un balor ku nan ta pone ku nan ta yama e prijs di hür. Anto esei ta basá riba segun riba e bario ku bo ta biba i e puntuashon ku bo ta haña. Mi ta bai diskutí esei, e tin un e tin un e tin un balor. Si mi ta ekiboká pa hasié fásil pa tur hende, e preis máksimo ta nuebe shen dòler, pero segun mi nuebe shen binti i sinku, pero ta nuebe shen. Tur preis ku ta riba nuebe shen ta liber. Si si bo fundashon traha un kas ku su balor ta riba nuebe shen dòler di hür, e ta hür e kuantu ke ke. Ta abo ku ta hür kas ta disidí bo ta bai serka dje. Pero te ku nuebe shen e ta mará na e lei. Anto e lei ta bis'é masha simpel, si e hendenan ku ta biba den nan entrada ta te ku e sueldo mínimo, Nan ta paga dies por ciento di huur. Si e ta dos bia, tres bia, un y mei, dos bia, e ta skibi e den. En todo caso, e ta yega te maximo tres bia, e maximo dus minimo dies por ciento, maximo binticuatro por ciento. Ami, cu mi pensamento bobo, humilde a pensa semper, Nan ta paga dies por shento di e prijs di huur di kas. Anto m'a kue e prijs di mas haltu. Dus si ta nuebe shen dòler e kas lo a kosta, e hende ku ta gana mínimo, suèldu mínimo, ta paga dies por shento di nuebe shen, ku ta nobenta dòler. Anto e grupo, e kas ku tin e entrada di tres bia e suèldu mínimo lo a paga bintikuater por shento di nuebe shen dòler, ku ta. Ta un kwart mas o menos. Ta 225 dòler. 225 dòler. No, Ben, ora ku el a mand'é el a splika mi no ta asina. E dies por shento ta riba mará riba e entrada di e hende. Dus si e hende ku ta biba den ta haña suèldo mínimo ku ta 1236 dòler, òf ta awor aki, e ta paga dies por shento, no di nuebe shen, Pero di 1236, 1200, sí, 36, ku ta 123 dòler, mi ta laga e sesenta sèn un ratu afó, ta 123 dòler. Si na 2024 e mínimo loon, mínimo loon, so mi ta bai riba esun te ariba ya, e mínimo loon bira 1600, Of 1700 ku tur hende ta bati man hopi sèn, e preis e sèn ku e meneer of e grupo ku ta biba den e kas ei tin ku bay paga no ta dies por shento di e nuebe shen, ta dies por shento di e 1600. E ta bay paga 160. Dus nan a subi su gastu ku trinta i piko dòler, 36 dòler si mi ta of si no 64 dòler. 64 si. Bon. Esei ta nifiká si e ta bèn. Awor meneer Leito di Fundashon Selibon ta bisa, Hepa! Eddie ku ta gana minimum loon ta paga 12 dòler pa pa rekosé shushi. M'a komprendé ku Eddie ta gana 1600, wèl mi ta bebenta un ko riba e 12 dòler ei pasobra mi ta haña 1600. Ta ser 15. Mi ta usa Jopi Gestes pasobra mi no tin otro hende woki pero e laila no, Jopi ta pica so Jopi ta traha. Director di web ta bisa hepa! Eddie cu nochi ta gana poco cen mas ey e awa cu mi ta duna nan e subsidio di vastrecht da shete dollar pa cube, mi ta duna un ehempel, ta bes si e ocho, mi ta si e nuebe, so nan tin awo pa paga. Bo tin e pone. Ok, pero bai na e sèn, bo tin bai mas abou. Tanten ke ta pone mi ta bin bèk riba e e e kos ei. E supermerkadonan ta bisa, Hepa! Eddie ta gana sèn, e kolo ku mi ta bende dos sinkuenta pa kilo, mi ta tira un kolo riba dje. Pasobra Eddie por pag'é. Awor si mi konta e un dòler, ke dos dòler, ke dos bintisinku, ke tres bintisinku, tur e kos nan seki ei, si mi ta bin, ke gasolin, ke eseinan, mi tin miedu loke nan ta yama e spiral di suèldo i preis. Anto hendenan ku konosé natuurkunde nan ta yama e communicerende vaten. Si preis subi, no sorry, si suèldo subi ta subi preis. Anto si e subi den e relashon igual, dus si mi subi ku dies, subi preis tambe ku dies, na final di e storia ta nul mi tin, nul. Riba papel mi tin mil ochoshent dòler, pero den mi saku ta nul, mi no tin nada. Dus e tipo di kos ei nos komo sindikato en todo kaso ta preokupá p'e pa nos garantisá ku e loke bo a kaba di bisa e loonprijsspiraal tin medidanan pa want'é. Anto e medidanan t'ei. Un di nan ta baha gastunan di e dunadó di trabou, su primanan. E un di e medidanan ta duna loonsubsidie. Otro medida por ta bini ku mas kosnan ku ta den nos pais ku ta baha gastu, transporte públiko. Otro medida por ta ku bo ta kue e hür no solamente pa pa Ben ku su kas boneriano, pero mas hende. Pero tambe bo tin wak bon kon bo ta hasié. Otro medida por ta ku bo ta bini ku un bon kòntròl di preis. Unda pa loko ta subi prijs. Dus, loke mi ke splika ta, si nos realmente ke duna e pueblo pober e benefisio ke meresé, ku nos tur ta bringa p'e, no solamente nos mester grita subi su sèn, nos mester wak p'e otro gastunan tampoko no subi pareu kuné. Esei mi ker a hasi. Anto, ata e, ata e, e kos ku bo ta mira ei. Bo sa ta mira ei bon kla, tin e huurinkomstentabel di binti 23. Caminda cu ay ariba si bo ta paga 1236 ta 10% bo ta paga, ta lo duna un ehempel ebou, dus eigen bijdrage ta 10% di 1236, dus di bo inkomen, di bo entrada, no di e prijs di e cas. Dus e hende ta paga 123 sesenta. Bay un mas, si na 2024, si, si na 2024 subi e minimo loon te na 1600, Euri bo ta paga dies por shento di 1600, ku ta 160 florin, 160. Ke nifiká ku e hende a haña un oumento di 364 dòler, pero su hür tambe a subi ora ku 36 dòler ku 40 sènt. Ke men den su saku e haña 364, el haña 327, si e ta pa Fundashon Kas Boneriano. Si e mesun modelo ei. Konta pa otro instansianan e 364 èkstra ku e meneer e haña òf e jefrou e haña por resultá ku na final ta shen dòler so el haña di oumento òf kisas asta nul. Asta nul. So nan komprendé mi? Ami kere nul dan. Oyente nos por habri. Ami supla. Mi ta spera ku mi purba splika. No, ta bon, ta bon. Pero mi a splika na lenga di e pueblo, por esei ta importante. Nos mi ta habri pa hendenan por. Discutí dos cos Ya, yamada drenta. Nos dos cos pa trece ta esun di tax, ta spera cu e diputado di asuntonan economico, mi sa ta ken, mas rapido posibel analisa henter asunto di tax y bin cu cos. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi Eldy, bon tardi. Mi kier a e bon splicacion, e cos cu semper mi ta tin problema cune, Papiando ku Sam, pió ku Santo Tomas. Am, si. Ta ke pa Santo Tomas? Ta ke pa Santo Tomas? Bo bisa ku Santo Tomas, ma ke ta Santo Tomas ta bai pone pres. Si, ami ta esun pió ku Santo Tomas. Ah, ma pone, ver pa krier, ma pone, ma kapta, ma kapta, dal bai. Si, si mi wak bon, no. Mi tin e impresion cu nochi a habri cu un cos, because un topico prome ki Aso di di tax di tax di turismo, si. Nochi ta tin su duda cu nochi normalmente nochi no ta expresa kashi con di kashi pica pero ami ya ami tin masha dia pero mi ta pone asina aki cu mi ta sinti cu hopi caminda tin cierto comercial servicionan di utilidad cu bo ta haya cos of nan daba un servicio. Pero tin bia bo ta wòrdu hòrtá, pero legalmente ku lei na hende su banda. Sí, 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 e lei na su banda. Sí, sí, e lei, pero e ta un ladron, pero e ta un ladronicia, pero bou di lei, por te bo no por hasi nada. Mi ta duna un ehèmpel. Dikon mi tin sera mi telefon ora yega dia yega mi tin saldo den mi telefon e ta wòrdu e ta wòrdu pará pasobra mi no a hinka telefon den dje. No komo Mi leu. ta wòrdu eksigí pero ya. Ma kaptá bo bon bon ta un un hòrtamentu legal. Tambe pues den e parti nan den parti nan e institucionnan financiero tambe tin algo asina tin ora pero Shen shen. bon bo kohe nan sera pasobra nan ta ilegal bou bou di protekshon si oke. Si. Pero, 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 mi ta acepta loke bo ta bisa, mi ta eens cu bo tambe. Ay, caramba, el a cera. Mi ta eens cu ne. Anto, p'esey mi ta pidi e lawmakers, e trahador di ley, pa e cera e buracunan ey. Pasobra ta, ta berdad, mas sabí ley ta, mas sabí e ladron tambe ta bira. Pero ora bo tambe tin cu bira atrobe sabí pa bo cera e buracu. Ta esey ta e, laga nos bisa, e Anto no whistleblower conoce, ke. no conoce bon djaka te for lobo di sabiduria. Correcto, pero pa sabí cu djaka ta bo si por traha trampa cu bo e. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, Evi Zaragoza. Dal bai. Tende, ami tin un problema no masha grave. No pidi mi bakuna pa kontra korupshon pasobra mi no tin. No, awel e bakuna tin ku warda un rato awoki. Ah bo. Mi problema ta esaki, nos ta na fabor di pueblo of tur hende ta pretende ku nan ta na fabor di pueblo, sindikato, gobierno, koalishon bieu, koalishon nobo, awor I hasta ami tin. Eber Zaragoza. Si, no, mi tambe tin preocupacion p'e pueblo, enton ta p'esey mi ta yama awoki, Danki mi amigo. paso bosnan a acorda pa drecha kico minimo, Si, cu si. cusa, tur, awo pasi kico mester warda te otro aña juni of juli, si a acorda ban punda, bin punda wor aki, buta cos p'e hendenan pa aña caba pa e hendenan ka pasa den pobresa ka pasa den dolor tur e tempo. Pasa e Pasku ku Aña Nobo ku ta binti ku nan sende nan saku. Bon, da mi ta kontestá bo mesora, mi ta kontestá bo mesora. Bo tin mas di kontestá mi, pero mi ke tende un kontesta korekto. Bon, korekto ta, ami no ta warda te juli. Nos tin riba mesa awor ki pa promé yanüari tin ku subi. E problema ku a starta ku Tweede Kamer a disidí di bin ku un amienda ku a bisa pa en juli hasi e rapòrt di di todei pagabel. Nos ta kla pa promé di yanüari subi sèn. Punto. Awèl bon, anto e ora ei. Awor si si na yanüari nos subié, por ehèmpel, na 1600, un ehèmpel, so mi ta gusta menta sifra tanten ku mi no firma un akuerdo. Pero si mi firma pa 1600 na yanüari, anto na yüli bo le subié na 1770, ta bai nos ta bai dilanti ke tu bai. Pero na yanüari nos no por ta bashí, na mi pone asina. Awor, dikon nan tin ku pasa bashí desèmber? No, tampoko, na yanüari e ta drenta na vigor, no. Ah, na, e ta drenta na vigor yanüari, Semper, pero semper ta pake, pake ku yanüari ta voorschot, no? Si. Ban ku voorschot awor pa tur hende pasa paso ku aña nobo ku un sende nan Dus, saku. loke mi ta garantisa bo di kurason ta promé yanüari binti bintikuater sueldo mínimo ta subi onderstand. Kuantu e ta subi no sa, mañana diskushon ta bai tuma Awor lugar. prome, kòrda bon, bo di prome yanüari, ke men no ta fin di yanüari, dia prome yanüari, aña nobo tur hende tin nan sèn den riba Si, bank. pero, pero ora mi bisa prome yanüari nifiká ta yanüari ta fin yanüari bo ta haña bo prome sèn, no. Bo ta pompa do bo ta, bo sa mi sa bo No. toro, bai, bai laga. Yo, nan oyente, nan otro oyente, no, no tin otro oyente, nan ta bezig otro, e ta pompa do. Nan ta bezig, Loke sindikato tin riba mesa na e momento aki ta ku ta bai bin oumento na yanüari. E diskushon ta ku te e oumento mester ta mes haltu ku por todea, so mi ta por bruha ku puriei, todea efiká. Te na e momentonan aki atrobe mi no sa, por ta mañan ta asina ku ta entre di prome yanüari tambe ta esun di todei ta drenta. Pero te na e momentonan ku tin awor aki a base dje moshon a bisa introdusí esun di todei entrante prome di yüli binti 24. Oyente bo ta na liña. Aha, saludo. Nochi con bai cu Randy. Dal bai. Lochi, no ke manera cu bo a splica e parti di e salario minimo, anto ke costo di bida cu lo bai wordo mara na dje tambe, cu lo no keda sin bai subi, lo bai subi pasobra tur comerciante, instancia lo bai probecha di e parti ey. Awor cu e ley ta pone pa drenta na figor, manera ke ta awor aki te na juli, Bo ta bai mira ki ta bai pasa ku e praisnan ku ta bai bin den e ultimo luna, e lunanan ku ta bai bin aki. Pero tin un kos mas nochi. E kosnan aki tin bia ta bai sistematicamente un manera pa kita otro kosnan ku tambe tin. Por ehèmpel, aktualmente manera ku e situashon ta awor aki bo tin diferente supsidionan ka bini sigur temporada di covid ku aktualmente tambe sierto kosnan a wòrdu supsidiá, por ehèmpel e asuntu di koriente ku bo por hasi un petishon pa bo haña mil treshent dòler segun ku ki bo ta gana ku tur e kosnan ku bo por yena ei i esei por bai bira e parti fèrfelu kaminda ku bo por bai haña ku e supsidionan ei tambe por bai kai pasobra nan ta bisa bo ata nos nos a drecha e salario mínimo anto e ora no tin mester di duna bo supsidio mas. Ok, laga mi duna bo sierto trankilidat. E pa loke ta trata e supsidio di vastrechtnan ta keda. Loke ta e supsidio di 1300 dòler ei a wòrdu palabrá kaba ke ta keda tuma lugá en todo kaso te fin binti 24. Punto ku nos di sindikato ta trese ta ku si nos no por hasié struktural, pasobra esei tambe lo baha e gastu, ku ora bo mas bo baha gastu, mi ke mira nan tambe komprendé, mas bo baha gastu di hende, mas ménos e salario mester ta mester subi. Pasobra pasobra un ta kompensá otro. Anto nos a bisa pa dor ku isla aki ta chikí, Bo tin ku duna un chèns riba kleinschaligheid, pa tipo di kosnan asina nos mester hasi nan struktural. Pasobra nos sa dor ku nos ta pegá ku e kushina, nos sa ku por ehèmpel ta biniendo tambe e e introdukshon di awa shushi. No lubidá, todavia nan keda lubidá riba dje. E tei ta e ta ta komershantenan a protestá. Na nul e ta, na nul e ta apuntá. Si, paso komershantenan a bai korte. I nan a gana e kaso di e seishent dòler. Pero e lei no e no a mishi ku e lei ainda. E tei pa bin. E lei tei, anto segun mi e tarifa ta sero awor aki. Awor aki ta sero pasobra e bèrdat komershantenan a gana e kaso. Pero e signifiká ku ta fei mesa. Dus loke loke bo ta trese ta korekto, loke mi ke hendenan komprende sindikato moderno, a lo menos esei ta ami mi manera di mira bida, sindikalismo moderno no por keda grita so sèn subi sèn so, e tin ku wak tur e efektonan pasobra mañana mi e mesun meneer ku ta bati riba mi skouder bisa mi danki ku bo a subi e sèn ku doshent dòler, tres luna el a kome mi a bisa mi si pero e porkchop a bira bintidos dòler pa kilo. Anto culpa ami, mi ta bisa mi si bo si bo si bo laga esei abou lo ta dies dollar. Ta wou ta dor cu abo a grita mi hacié subi mi cena hacié bintidos dollar pa porchop. Mi con den desierto. Asina bida ta. Mi con un liu den desierto. Pero Benny bo tin razon ta p'esei pero mi tin cu bisa Rey tambe no ta asina si cu ya caba tin decision cu ta juli ta drenta na vigor. Ta e amienda den Tweede Kamer a bisa e ministernan nos ta vota ocho miyon extra riba presupuesto pa bo por introduci e rapport today manera e ta, anto manera e ta ta nifica haci e sueldo minimo 1750 dollar pero duna dunador di trabounan tambe compensacion. Esey ta e loke el a bisa. Oyente bo ta na liña. Aló, bon tardi señor Willem. Bon tardi. Sí, bo sa nos tin un situacion cu semper na mundo, pasobra rond mundo mi ta sigui tur e situacionnan di biba. E rond mundo, den tur pais tin problema cu asunto di pampel di cen, anto asunto di e hende cu mester di e pampel di cen pa e sistema cu nos a cria, cu men cen cu hende pa comercio. pa e por biba. Anto e trabou tambe ta e parti importante pasobra si un hende no traha no tin sèn tampoco, hopi hende no sa esei. Pasobra e sèn, pampel di sèn no tin sintido pa un hende us'é. Awor, si mirando e sistema ku tin aktualmente awor aki, mi ta bisa manera ya nan a krea e nòmber kapitalista, despues nan a bin ku un pida meimei nan di sosialista, awor nan di sosialista no ta produsi nada. Ta kapitalista ta e modelo ku tin ku drei e motor. Awor ami ta sinta pensa asina ki manera ya e asunto di sèn a base kapitalista ban krea un modelo nobo na e mundu aki. Nos por yam'é kapitalista sosialista. E dos palabranan nos ta usa anto nos ta krea pa e dos palabranan ei bira realidat nos ta krea formulanan. pa e hende, pa su nesesidat i pa ku e sèn i pa ku trabou. Ante e ora no ta bisa hende ta traha. E ta haña sèn. E kapitalista ta invertí sèn pa tin proyekto loke sea. Tur e kosnan ei pasobra esei ta e parti kapitalista, e invershon pa tin trabou loke sea. E mei pa pone ku ekonomia drei. Despues ta bin e komersiante meimei. Ya esun ku ta kana bende produkto loke sea. Awor e fórmula ta ku nos hinka nan tres den otro, e invershonista, e empresario i e trahadó, anto e meta ta ta e sèn. Pasobra e sèn no tin problema kuné na e mundu aki pasobra e no ta yega. Den tur pais nan ta bisa hende ta traha hende ta den pobresa. Anto e ora e ta kria un balansa kaminda ora ku e hende produsí, pa e inversionista, anto e comerciante tambe cu ta bende producto cu e ya e pueblo, anto ta bin cu un modelo asina aki caminda cu tur ta entrega 20%, anto e 20% ay nan ta pone nan ta crea un fondo nobo awor aki un algo nobo nan por yama un fondo nacional, anto for e fondo nacional ey. Depende cuanto e lo bira, pasobra tur hende bai pone sèn aden, ante ora ei ta cuminsa subsidia e cosnan basico cu mayoria bia cu esun cu mas den necesidad mester di dje. Pasobra un hende cu ta gana binti mil, trinta mil dollar no ta kere cu e mester esai. Lag'e pa esunnan cu tin menos sèn. Anto e ora ei bo ta kria un balansa, anto ora ei tiki tiki e hende ku ta pobre tambe ta haña un bida konfortabel den e mundu aki. Ki men, esun ku ta gana binti, trinta mil dòler sin hasi nada, sin produsí nada, esei no ta partisipá den e fondo aki. Ya, Bon? danki. Ba, loke mi ke splika bo ta, poko poko asta sèn efektivo ta bai disparsé. Ta ta plaka giral so, ta riba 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 digital, riba telefòn bo ta bo ta hasi negoshi. Abo bo ta kòrda ultimo biaha ku bo a paga sèn kèsh na kalke restorant? Masha tempu pasá. No, ami ta paga sèn so mi no ta usa no di kone mi tin. Si, bo bo hasié mas. Oke. Loke bo a bisa tin un kos, tin un filosofia mas grandi su tras. Wak, mas skibié riba Facebook tambe. Bo sa kuantu sèn mundu ta gasta na guera? E e dochi su Israel aki ya na tin. No, leo ma Israel, na guera total. Mi, no, na guera ta ta astronomico. Okay. Bo mencioné mes na. Anto, anto bo ta puntra dikon nos tin hende mester tin hamber. Ba comprende. Pero esei ta liderato di mundu ku ami ku bo no ta yega No por yega no. Oyente bo ta liña. Ta wishful thinking di nos pero. Oyente bo ta liña. Nochi, Eddy y tur cu ta den presente y pueblo Bonoriano. Nochi mi ta tende bo ta papia no. Bo ta papia di sueldo minimo, hisamento di sueldo. Awo ami ta puntra, e hisamento di sueldo ey no, e ta pa comerciante of ta pa e suidadano? Pa trahador. Awo e ta pa e trahador. Awo mi ta puntra ki mishi ken a duna e comerciante e poder pa hisa su prijs anto cobra e. Paso mercado liber no. Si abo ta traha doi blok, tene, tene, tene. Masha simpel idi. Abo ta traha doi blokki bo ta ta. Si, corecto. Ok, bo ta bende blokki un dies. Si. Mi duna un ehempel. Pero si bo sa cu economia drecha cu tur hende ta gana mas cen, mi por magina bo cu bo ta bisa bo ta bende bo blokki un binti awor. Ma pero tende, ami ta haña no ta hustu. Esei ta Pa otro. motibu, Pero e discusion tende. no ta hustu of inhustu, e discusion ta e Awor realidad. tende, laga nos bisa cu e cen ta pa hende biba bon. Sí, bon. No pa hende biba un bida pober. Pero hopi biaha jo ke biba mihó ku ku Pedro. Awel, anto mi ta hopi dia mi ta mi ta bisa esaki, ku e gobierno to e ta traha ku e pueblo pa saka benefisio for di e pueblo, no pa e yuda e pueblo. No, tende Ibi, Ibi, bida ta simpel. Simpel bida ta. Bo no mester hasi bida kompliká. Bida a desaroyá ku tin hende ku ke mas sèn ke otro. Tin hende ta konte, tin hende ta kontento ku un kas, tin hende ta kontento ku ora tin shete kas, ora e traha shete kas. Pasobra ta asina bida ta funshoná. Un hende ta kontento ku un tereno, tin otro hende ta yega, yega bario pa Boneiru wak e por kumpra binti tereno. Anto bo ta puntra bo mes, Pakie mester bini tereno? E ta bisa, Fe bo kuenta, ta ami ke kumpra bini tereno. Ami ta bisa, No, ami mester un tereno so pa mi tin un kas. Pero tin hende ta bisa, No, ami ke, ami ke akumulá pa mi laga pa mi bieunan, pa mi laga pa mi yunan, mi ke kumpra. Tur kaminda tin tereno mi ta kumpra. Korekto. Bon, esei ta bèrdat. Ma pero tende nochi, ora bo ta goberná un isla, no? Anto bo tin ku gobern'é na un manera hustu, un manera pa e pueblo biba bon. No pueblo so, so e dono e inversionista tambe ke. Awel tambe no, pero. Bo ntende ke huurdó di kas tambe bisa tambe ke partisipá den e supsidio? Si, korekto. Awel pasobra ta tur hende ke kome fees e bolo. Korekto, e tambe ta si ku lei ta permitié, so es. Ma pero si ku lei ta permitié si, ok, ba komende, ma pero ami ta mira esaki. Ku e susidia bini pa hende duna hende, anto no laga e komersiante bai desgrasiá e hende, pasobra hende keda mas pober ke tabata ta. Masha danki. Danki. Ta p'esei mi a bisa ora bo trae lei, no trae lei un banda so. Buska ki efekto e por tin, anto kon bo ta minimalisá efektonan negativo. Usa un kos skuchando tur e kosnan ei awor te mi ku Boris a papia off the record e loke nan a bin dilanti bo a trese dilanti mi ku ne a papia over di nan a bai mas profundo a base bo konosementu ku tur bo kosnan i bo ta den e kandela i nos tur sa si bo por ke kandela bo ta keda for e kandela abo gusta kandela mi sa esei di bo ta den bo karakter ami tambe mesun kos. Pero e punto ku mi ke menshoná aki da no, e punto ta kiko mi mes ta hasi. Mi ta hinka mi kupa den problema pa mi tin ku haña supsidio òf pa mi salario tin ku subi. Si mi ke pa mi salario subi mi ta desaroyá bai. Mi ta bira, manera bo a bisa, mi ta bira. Un empresario riba mi mes, basá riba loke sé ku ta hasié, ta bonchi mi ta gana piki òf ta piedra mi ta gana piki bai bende pa steenslag òf cosa. Ta ami ta skohe loke ku mi ke. Pero si mi no ta wòrdu bon guiá di parti di esunnan ku mi a duna poder pa nan guia, anto si mi no tin e boluntat pa mi lucha pa mi mes, lo mi keda ya mi ke tipo e problemanan aki. Pero e sistema ka hasi awor aki ka pone ku tur kos a yega asina leu ku esunnan ku mester kumpli, kumpli ku loke ku nan a primintí, loke ku nan a hinka nan mes aden, anto nan mester hasi e loke nan ku ta kumbiní. Pero loke bo ta bisa Eddie ta ta simpel tambe. Wak, por ehempel Merka ta traha basá riba e sistema ku bo bisi. E ta bisa, e ta ku e Bijbel, e ta bisa den sodó di bo frente bo ta gana bo pan. Dus bo bai Merka ku bo ta konsiderá un pais riku, bo ta mira hende pará kant di kaminda, to si p'e biba e ta bende apusina, e ta bende whatever ke ta ok. Merka no konosé un sistema di sosial, e no konosé, e no a skohe p'e tampoko. Ta p'esei bo ta mira ke republikanonan ta bringa kontra Barack Obama, so Barack Obama keda bini ku seguro seguro sosial, seguro di malesa. Nos kasualmente ta pertenesé na un pais. Den Europa, Europa a desaroyá asina, foral Europanan nort, Skandinavia, a desaroyá ku nan a krea un loke nan ta yama un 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 sistema di komunidat di sosiale rechtvaardigheid. Nan ta kuida bo di barika di bo mama te bo tumba. Anto kon nan a kre'é? Dor di paga belasting. Entonces si bo ta gana, bo ta paga masho e belasting, bo ta traha duro, Pero bo tin pero bo social por voorzien. probecha, si bo por probecha di e belasting manera bo ke, of di bo trabou, pasobra bo tin ku draag af, pasobra bo tin ku kuida pa bo E i bo otronan. i bo otronan. Den e sistema e tin hende ku tòg ta sobrevivi mas al, nan ta kapitalistanan grandi, nan ta bira milionario. Pero e e e averahe ta kuida di barika di su mama te su tumba. Nos a yega final. Mi tin ku mi ta bai dos minuut mas trempan pasobra nos ta bai papia ku nos amigu Glenn Todé. Mi ta spera ku djabièrnè sigur nos tin bon notisia pa e pueblo. No bai trae sifra. Warda ku pasenshi te ora nos ta kla tur trabou. Eddie danki te mañan ku Dios ke. Pueblo te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai.